Wuih, sebelum kalian nonton video ini, ayo dukung channel ini dengan cara subscribe, like, and share supaya kita makin semangat untuk membuat konten-konten selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum. Yan. Yan. Mana tuh orangnya? Nyemplung aja pintunya. Ngapain lu? Main. Main lu main? Main. Main. Iyalah. Isir dulu ah. Lu ngapa nyisir mulu sih dah? Lagian apa? Biar keren dikit ya lah. Nemu tadi gue ini di jalanan. Ya orang kali. Iya. Lu mau ngapain kemari? Anu gua. Anu. Anu apaan? Hah? Penjelasan apa? Ngomong mah. Anu gua pinjam duit buat bayar motor. Lah, iya, anu baru. Itu aja gadein ke gua. Jangan. Ntar gua ngojek apa gimana? Emang lu butuh duit berapa sih? 300 dah. Buat bayar bulan ini doang. Iya dah, oke gua ambil dulu ya. Ya. Nah, lu ada sisir, pinjam, pinjam, pinjam. Ya, dia orang lagi pakai kok. Sisir sakit banget. Nah, namanya gua nemu tuh. Nemu. Iya, kan nemu. Pantes yang begini. Dah, balik ah. Ngantuk, Bang. Gak kerasa ya waktu udah lebaran banget. Tahu. Baju gua belum punya. Lu punya? Oh, baju mah punya ini nih, punya baju gua. Duit habis. Tahu. Gue lupa posisi ini. Bang, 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 tolongin saya bang, motor saya bang, bang, diculik bang, serem banget bang, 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 bang. Apaan nih? Jeruk. Jurik. Ayo buruan. Kejar ayo ngikut. Ya ngikut lah. Si, tinggal gua ketinggalan. Buruan ayo. Ya. Mana jeruk? Jurik kan tuh? Jurik. Jurik maksud lu, motor saya no. Oh ya gini masih takut jurik. Ya bang, bang, bang. Lama banget ya. Asian. Iya, pakai baju. Gue kagak ada tapi. Jangan ditarik-tarik. Lucu kan. Kue au ini akar kelapa ngajak kagak. 1, 2, 3 N. Kue kue. Bikin dia boro-boro agak lama uset. You control the plot, yeah. One shot, that's all you got. Could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot, give it all you got.